Ахьӡ-аԥша амузеи Аџьынџьтәылатә еибашьра аетап хадақәа аазырԥшуа ацәыргақәҵақәа рыла ишьақәгылоуп. Иҟоуп зынӡа 13 зал, иара раԥхьаӡа акәны иаартын, Лаҭатәи атрагедиа аныҟалаз амш иақәыршәаны, ԥхынҷкәын 14, 2014 шықәсазы. Араҟа ицәыргоуп акрызҵазкуа аҭоурыхтә даҟьақәа аазырԥшуа авидео-аудио материалқәа. Амузеи раԥхьаӡа ианааҳартыз иҳамаз маҷын, рҳәоит уи анапхгара. Агәалашәара иазку азал рҿыцны иҟаҵоуп, араҟа ицәыргоуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рышәҵатәқәеи рырратә ҳамҭақәеи. Ҳара ҳмузеи аҿы иааҟоу зегьы агәалашәара иазкуп, аҭоурых иазкуп, аха ари иалкааны иҟаҵоуп, избан акәзар, ари азал аҿы ицәыргақәҵоуп иҭахаз ҳарԥарцәа, ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҷан зегьы. Ааигәоуп ари авитрина аныҟаҳҵаз, избан акәзар, ҳара иҟаҳҵоз зегьы, нас, аамҭала иҟаҳҵаз ыҟоуп, иҳамаз ала еиҿаҳкааз ыҟоуп, аха ашьшьыҳәа концепциала еиқәҳаршәоит ҳәа ҳаҿуп ҳмузеи аизҳара. Амузеи аҭаауа рацәаҩуп, рҳәоит араҟа аус зуа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи асасцәа. Ирацәаҩуп урҭ рахьынтә шәҭоурыхҵәҟьа абыржәраанӡа иҳаздырӡомызт ҳәа иџьазшьо, рҳәоит амузеи аҿы аныҟәарақәа мҩаԥызго аусуцәа. Амузеи аҭааҩцәа ирзеиҭарҳәо, насгьы ишырзеиҭарҳәо еиԥшӡам, ашкол хәыҷқәа рызнагашьа даҽакала иҟоуп. Иаҳа ргәаҿы иаанхартә ирзеиҭарҳәоит, араҟа иқәуп иара убас аҭааҩ игәазыҳәарақәа зниҵаша ашәҟәы. Анҵамҭақәа рыла иубоит еиҳаракгьы ахәыҷқәа араҟа ирбаз, ираҳаз аинтерес шырзаҵаз, рыжәлар знысыз амҩа ргәаҿы ишаанхаз. Иҟоуп иара убас амузеи ахь раԥхьаӡа акәны иаҭаауа, убарҭ руаӡәкуп Кәтол ақыҭан инхо Гәырам Берзениа. Иахьа араҟа иибаз, иаҳаз даара игәаҵанӡа инеит. Абра ҩеихагылак ҟаҵаны, абра Владислав Григори Арӡынба аԥхьа днаргыланы, иара изкны иҟаҵоу абра, нас, аус аниуаз, ишыҟаз, егьи зегьы-зегьы даара ибзианы сгәы иахәеит, ҳаҷкәынцәа афырхацәа абра зегьы-зегь иарбоуп, рымаҭәа, рҩыҭәа, излеибашьуаз, иркыз абџьар, зегь ҟаҵоуп, даара сгәы иахәоит. Ҩаԥхьа нас ара ахәыҷқәа, ҳашкол хәыҷқәа ақыҭа аҟынтәи, ақалақь аҟынтәи иҭааины ирбозар, иддырбалатәуп. Мзиа Беиаԥҳа лажәақәа рыла, Лаҭатәи атрагедиа аазырԥшуа аекспонат аганаҿы иаарласны ицәыргахоит иара убас аҳбиук иҭырхаз авертолиот аекспонатгьы. Аусмҩаԥгатә аиҿкааразы имҩаԥгахоит аекспедициақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.